Адыгабзэ еджакӏэ тхакӏэ зэбгъэшӏэнэу еджалъэ. Зэхэзгъэуцуагъэр ыкӏи зыгъэбэгъуагъэр Адыгэ хэку шӏушӏэныгъэ зэдэӏэпыӏэныгъэ хасэр ары. Мардж адыгэхэр зэпстэури тызэдэжъугъэӏэпыӏэжь, тилъэпкъ къэтэжъугъэнэжь. Уемыджэу убзэ пщыгъупшэжьыщт. Арызы адыгабзэ еджакӏэр къинэп. Зэтэжъугъашӏ. Нырый, тырый, кӏали, теджэмэ тыбзэкӏэрэ. Тибзи кӏодыщтэп, тилъэпкъи къэнэщт. Бзэр кӏодымэ лъэпкъыр мэкӏоды. Мардж адыгэхэр тилъэпкъ тэшъумыгъэкӏод. Адыгэхэр лъэпкъ лъэпкъ шъхьафэу щытыгъэх. Мырарыгъ къэбэртайхэр, беслъэнейхэр, абзаххэр, жанэхэр, мэхъошхэр, кӏэмыргуейхэр, хьатыкъуайхэр, убыххэр, бжъэдыгъухэр, абзаххэр, шапсыгъхэр, натхъохэр яӏоу. Мыхэмэ зэпстэуми ябзэкӏэ утхэныр зэрэкъиныр ошӏэ. Арызы непэ Адыгэ хэкум бзитӏу хахыгъ, кӏэмгуибзэмрэ къэбэртэибзэмрэ. Кӏэмгуибзэр нахь тынч ашӏизы, акӏэрэ тхэхэу, еджэхэу рагъэжьагъ. Мы еджалъэри кӏэмгуибзэм теуфагъэу гъэхьэрэзыгъэ. Арызы адрэ абзахэри шапсыгъэри мы бзэмкӏэ зызэригъашӏэ къынэужкӏэрэ ежьыбзэкӏэри тхэжьышъо хъущт. Мардж шъуедж, шъуедж, шъуедж шъуибзэкӏэрэ. Уибзэ узеджэкӏэрэ узэрэмыкӏодыжьыщтыр нафэ. Тызлъыжъугъэхъужь, зыкъэтэжъугъэгъотыжь. Тэр-тэрэ тызлъымыхъужьымэ, тэр-тэрэ зыкъэтымыгъотыжьмэ, зи къытфэхъущтэп, зыми тигъотыщтэп. Джары ыӏорэр Къуекъо Налбый. Мардж адыгэхэр, шъукъэущ! А, а. Ачъэ. Атакъ. Атакъ. Аслъан. А, а. Мы, мэ. Мышъэ. Мэшӏоку. Матэ, мыӏэрыс. Мам. Ма, мам. Мам, ма, мыӏэрысэ. Ам, мам. Ма, мам. Къэгъагъ. Ма, ам, ма, мастэ. Ам, ма, ма, цумпэ. Ны, нэ. Нэгъундж. Набгъо. Нэ. Ны. Ны, ны. На, ан, нан. Нан, ма, нэгъунджэ. Ма, нан, лэныстэ. Ма, ам. Э, э. На, нэ, на. Ма, мэ, на, нэ. Нан, мам. На, нэ, ма, мэ. Ма, нан, натрыф. Ма, нан, мыӏэрысэ. Нанэ къэгъагъ иӏ. Шы, шы. Шы. Шэнтӏыргъу. Уашъо. Шыблэ. Ша. Ша. Шэ. Наш. Наш. Ма. Маша. Нашэ. Машэ. Машэ. Ма. Маш. Мышъэ. Машэ мышъэ иӏ. Маш. Ма. Нашэ. Ы. Ы. Ыш. Шы. Мы. На. Нэ. Ны. Ма. Мэ. Мы. Ша. Шэ. Шы. Ыш. Ыш. Шы. Машэ шы иӏ. Машэ ыш школым макӏо. Ма. Маш. Мы. Машэ мы иӏ. У. У. Унэ. Урам. Уан. Уатэ. Шыу. Ну. Му. Шу. Муш. Мушэ. Шыу. Нанэ унэм ис. Нунэ унэм ис. Мушэ шы иӏ. Мушэ шым тес. Мушэ шыу. Ры. Ры. Ра. Рэ. Ры. Шар. Шур. Ша. Рыр. Шу. Рэ. Мар. Ма. Рэ. Марэ шар иӏ. Шурэ Марэ ыш. Шурэ шар иӏ. Ма. Мар. Шарыр. Ты. Ты. Тыгъэ. Тхьакӏум. Тхьапэ. Тхылъы. Та. Тэ. Ты. Ту. У. Ты. Му. Рат. Мат. Та. Мар. Тамарэ ут иӏ. Ма, Мурат, утыр. Мурат, ут къысэт. На, ма, ша, ра, та. Нэ, мэ, шэ, рэ, тэ. Ны, мы, мэ, ры, ты. Ну, ны, шу, ру, ту. Тат, уа, тэ. Мыр Тат! Ма, тат, уатэр. Татэ уатэ иӏ. Татэ ты, нанэ ны. И, и. И, ны, ины. Шар, шарыр, мир, ми, рэ. Рам, рамыр, Рим, ри, мэ. Мары шар иныр. Мары шар цӏыкӏур. Мирэ шар иӏ. Рими шар иӏ. Мирэ шар иӏ. Рими шар иӏ. Мирэ ишар ины. Римэ ишари ины. И. Ы, ӏэ. Ы, ӏэ. Гущыӏэр зэпеуты. А, нэ. Ажэ. А, э, ы, и. И, ти, а, нэ. Мыр ат. Татэ уатэ иӏ. Тимури уатэ иӏ. Татэ иуатэ ины. Тимур иуатэ цӏыкӏу. Татэрэ Тимуррэ. У. Упшӏэ. ӏункӏыбз. Ӏут. ӏэ рам. ӏуш. Мы ӏу мин. Мыӏуминэрэ Мишэрэ. Мишэ Мыӏуминэ ыш. Мыӏуминэ ыӏэ ины. Мыӏуминэрэ Мишэрэ. Мишэ Мыӏуминэ ыш. Мыӏуминэ ыӏэ ины. Сы, сы. Са, сэ, сы. Сы, су, си. Сэр нашъхь. Мы ӏэ рыс. Мыӏэрыс. Сас, сэ. Сур, сэ, ры. Сасэ мыӏэрысэ иӏ. Мыӏумини сэри мыӏэрысэ тэугъои. Мыӏэрысэр матэм итэтакъо. Ны, на, нэ, ну, ни. Мы, ма, мэ, мы, му, ми. Шы, ша, шэ, шы, шу, ши. Ры, ра, рэ, ры, ру, ри. Ты, та, тэ, ты, ту, ти. Ы, а, э, ы, у, и. П, п. Па, пэ, пы. Пы, пу, пи. Пар, го. Пцэжъый. Пхъэнтӏэкӏу. Пчъэ. Пыжъы. Пэ, ып, а, пэ, ти, парт. Пэ. Папэрэ Пушэрэ. Мыр пап. Мыр Пуш. Папэ ины. Пушэ инэп. Пушэ ыӏапэ папэ ыӏыгъ. Аминэтрэ сэрырэ типарт мары. Нэшэпэс. Татэ нэшэпэс. Татэ нэшэ пасэ иӏ. Нэшэпасэ тэ татэ къытитыгъ. Татэ пшысэ къытфеӏуатэ. О, о, ощы. Уае. Ощхы. Осы. Оры. Ощы. Мос. Ша. О. Осмэн. Опсэу. Но. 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 Мары. Мосэ. Мары. Сасэ. Мары. Осмэн. Мары. Пушэ. Мосэ шы иӏ. Мосэ но но еӏо. Но, мо, но, мо, шо, ро. То, о, со, по. Ма, о, мао. Па, о, паӏо. Симэ мыӏэрысэ иӏ. Мы мыӏэрысэр мыӏэрысэ пас. Мы паӏор о уипаӏуа, Осмэн? Ары, сипаӏо сур. К, к. Кушъхьэфачъ. К, к, ки. Ки, к. Танк. Танкист. Тракторист. Тракторист. Трактор. Ким. Пушок. Маркер. Сумкэр. Шашкэр. Сэ сумкэ сиӏ. Сар, ори сумкэ уиӏа? Ары, нин, сэри сумкэ сиӏ. Ку, ку. Ку, ку. Ку, куамэ. Шы, ку. Мэкуо. Ку, ку. Шы, куа, о. Шыкуао. Аскэр, Куку, Курэ. Ку, канал, коны. На, ма, ша, ра, та, а, сэ, па, ка. Нэ, мэ, шэ, рэ, тэ, э, сэ, пэ, кэ. Ны, мы, мэ, ры, ты, ы, сы, пы, кы. Ну, му, шу, шы, ту, у, су, пу, ку. Ни, ми, ши, ри, ти, и, си, пи, ки. Но, мо, шо, ро, та, ти, со, по, ко. Къы, къы. Къа, къы. Къы, къи. Къужъы. Къуае. Къуахьы. Кухьлъат. А, та, къэ, атакъэ. Къа, рэ, къа, сим. О макъ. Къэ, у, къэӏу. Атакъэ. Къарэ атакъэм. Тэри атакъэ тиӏ. Тэ тиатакъэ ины, ар маӏо. Атакъэ ӏо макъэ къэӏу. Кукорэ Къасимэрэ. Нан, къопкъыр къысэт. Ма къыосэты. Опсэу, нан. Нан, сэ тамэр къысэптына? Ма, сикуку, тамэр къыосэты. Опсэу, нан. Ды, ды. Да, дэ, ды. Ду, ди, до. Дыды. Ад. Дэжъый. Ты, дэт. Да, ут. Аминэт дэӏэпыӏэ. Сыд, сыда? Къадыр, Даур. Мыр сыд? Мыр сыд? Къысаӏу, Даур. Мыр дыды. Мыр татэ идыд, Къадыр. Адэ мыр сыда? Мыр ӏудан. Мыр Аминэт иӏудан. Дыдыр къысэптына, Даур? Ма, Къадыр, дыдыр къыосэты. Опсэу, Даур. Хы, хы. Хата дахэ. Хэта дахэ? Сэтхэ. Тхэрэр. Дахэу матхэ. Хэта тхэрэр? Къысаӏу, Къадыр. Къутас матхэ, Мурат. Къутас дахэу матха? Ары. Къутас дахэу матхэ, Мурат. О дахэу отха, Къадыр? Сэри дахэу сэтхэ. Ха, хэ, хы. Хатэ дэтых. Тихатэ къыхахы. Хатэ. Дэшхо. Садышху. Дэшхохэр. Дэшхуих. Дэшхо. Хэта шхэрэр? Аскэррэ Симэрэ машхэх. Сыда ахэмэ ашхырэр? Ахэмэ нашэ ашхы. Ори нашэ ошха? Сэри сэшхы. Сыда о пшхырэр? Сэ дэшхо сэшхы. Дэшхор пытэ. Зы, зы. За, зэ, зы, зу. Зы, зу, зи, зо. Роз, ма Розэ. Опсэу, Заур. Заур Розэ ыш. Заур, Зуз, Зин, Заз. Рэмэзанрэ Зауррэ. Рэмэзан ины, Заур инэп. Рэмэзанэ машинэ иӏ, Заур шар иӏ. Рэмэзанрэ Зауррэ зэшых. Ахэр зэзаохэрэп. Ахэр зэдэджэгух. Зузэрэ Зазэрэ. Мыр Зуз, мыдрэр Заз. Зузэрэ Зазэрэ зэпшъэшъэгъух. Е, е. Еджакӏохэр. Еджапӏ. Зае. Мые. Дае. Мыехэр. Ешхы. Даехэр. Мерэм. Заехэр. Не, ме, ше. Се, пе, къе. Ре, те, э, де, хе. Еӏо. Уедэӏу. Уедэӏу. Къеӏо. Диктор. Седэӏу. Мариет. Есы. Есых. Ешы. Ренэу. Къеӏуатэ. Нанэ сае еды. Хэта дэрэр Сарет? Нанэ мадэ Марет. Сыда нанэ ыдырэр? Нанэ сае еды. Сае даха? Дахэ. Хэта саер зиер? Саер зиер сэры. Адэ хэта паӏо зыдырэр? Паӏори нанэ еды. Сае. Ж, ж, ж. Ж. Ы, уж. А, уж. Жор, ну, ри, ет. Нурет. Аж. Мыр аж. Мы ӏажэр зиер Ерстэм. Ерстэм иӏажэ ины. Жори ӏажэ иӏ. Жорэ иӏажэ инэп. Зым ыуж зыр ит. Даутэ апэ ит. Даут ыуж Азик ит. Азик ыуж Нурет ит. Ауж дэдэ Зое ит. Жа, ж, ж, жу. Жи, жо, же. Дежур. Хэта непэ дежурнэр? Сэры непэ дежурнэр, еӏо Зое. Жори ӏэ къеӏэты. Ори удежурна, Жор? Ары, сэри сыдежурн, еӏо Жорэ. Азикрэ Нинэрэ апэрэ партым дэсых. Ахэр дежурнэхэп. Джы. Джанэ. Джэмышх. Жьы. Шэндж. Джантуз. Мэджид. Къоджэ дах. Сыдэӏэпыӏэ. Сыдэӏэпыӏэ. Ӏэ тэшху. Къуадж. Къуаджэр къоджэшху, къоджэ дах. Ар Мартэ нэпкъ тес. Нуретрэ Симэрэ Мартэ Псы къырахы. Мэджыдэрэ Джантузрэ Мартэ хэсых. Еджэ, зэдеджэх. Джае. Джаер псым хэс. Джаер ины. Джаер ашхы. Б, бы. Бзыу. Баджэ. Бжьыныф. Бгъэжъы. Бзыу. Бзыу. Биб, бзыур, бзаджэ. Баджэ, Батмызэ. Баджэ. Баджэр бым ис. Батмызэ баджэм шхын реты. Баджэр бзаджэ. Баджэм къазхэри ешхых, бзыухэри ешхых. Ба, бэ. Бат, батыр. Бы, бу, би. Ба, ра, ба, нау. Барабанау. Те, мыр, джан. Щы, щы. Бэщ. Шэщ, Щэбан. Бэщ, щазмэ. Щащ, сищащ. Тат. Бэщ уиӏа, тат? Сиӏэп, сищащ. Ма, тат, бэщ дахэ къыосэты. Опсэу, сищащ. Ща, щэ, щы, щи. Щхыу. Щыт Щамсэт. Щатэ. Щыс Кущыку. Щыпсы. Щыуан. Щамсэтрэ Кущыкурэ. Кӏы. Кӏы. Кӏэнкӏэ. Кӏэнкӏэ мат. Кӏэлэцӏыкӏу. Кӏэнкӏэ. Макӏ. Мэтакӏ. Кӏэпсы. Кӏэнкӏэхэр. Кӏа, кӏэ. Макӏ. Хедыкӏы. Ыкӏэ. Кӏэпсы. Кӏедэ. Кӏэпхын. Кӏы, кӏи. Псынкӏэ. Кӏэ зыдэрэр. Тхэ зыдыкӏырэр. Бибэ мадэ. Макӏэ хедыкӏы. Ащ розэ дахэ хедыкӏы. Щащи мадэ. Ащ кӏэпхыным ыкӏэ кӏедэ. Хэта хэзыдыкӏырэр? Хэта кӏэпхынэмкӏэ кӏэзыдэрэр? Шкӏэ. Кӏу, кӏо. Макӏо, шакӏо, шэкӏоныр. Кӏор, макӏо, некӏо, мышкӏу, мышкӏу. Мышкӏу укъэкӏощт, сыкъэкӏощт. Кӏапсэ куамэ. Къакӏо, къамэ. Сэкӏо. Еджакӏо. Кӏэнакӏу. Г, гы. Г, гы. Гъончэдж. Гу. Мэгкӏэ. Г, гы. Г, кӏы. Егыкӏы. Мэгкӏэ. Симэ мэгыкӏэ. Нанэ иджани сэ сиджани Симэ егыкӏых. О уиджани згыкӏына, тат? Еӏо Симэ. Гыкӏы, сищащ, еӏо татэ. Симэ боу егыкӏы. Симэ къабзэу мэгыкӏэ. Татэ ыбг бгырыпх дахэ илъ. Татэ ибгырыпх кӏэпсы. Гогон. Гогон. Гощсымэ гогон иӏ. Гощсымэ игогон ины, дахэ. Гогоным ренэу псы ит. Сэри гогон сиӏ. Сэ сигогон инэп. Сыгу Гощсым нэшэбэгу. Гощкӏас. Мэджэгух. Гощдах. Зэдэджэгух. Гоӏу. Зэгурэӏох. Гъы. Гъогу. Гъуаткӏо. Гъочэдж. Джантыгъ. Гъэгъагъэр. Къэгъагъ. Гъатхэ. Насыпыгъ. Естыгъ. Тихэгъэгу. Остыгъ. Тэгъэпсы. Кӏэлэегъадж. Гъэсэныгъ. Къэгъагъэхэр. Тыгъурыгъу. Гъэрекӏо тыкӏощтыгъэ. Набгъо. Зэныбджэгъух. Къэдгъотыгъагъ. Тэгъоты, тэгъэпсы, къэгъэгъунэ. Къагъэгъунэ. Радио. Хэгъэгу къэбархэри тихэку къэбархэри радиом къетых. Ащ тэ тикъуаджэ икъэбари загъорэ къеӏо. Адыгэ орэд дахэри радиом къетых. Татэрэ нанэрэ радиом едэӏух. Еджакӏомэ апае пшысэхэри рассказхэри радиомкӏэ къатых. Чы, чы. Чэмы. Чап, чэтип, чэбэч. Къадырбэч. Чэмы. Псычэт, чэтыу. Типсычэтхэр. Типсычэтхэр. Типсычэт анэ псычэт щырибгъу иӏ. Псычэтхэр ренэу псым макӏох. Тыгъуасэ зы псычэт щыр къыщанагъ. А псычэт щырыр непэ сэ къэсфыжьыгъ. Чэтыу щырхэр. Тичэтыу чэтыу щырхэр иӏэх. Чэтыу щырхэр дахэх. Хьы. Хьы. Хьалыгъу. Хьэ. Хьантӏракъу, тхьакӏумкӏыхь. Хьасан, тхьаркъо, къахьыгъэр ыутхьабзыгъ. Шакӏохэр. Нухьэрэ Папэрэ шакӏо зэдакӏох. Ахэмэ ренэу шэкӏуахьэхэр зыдащэх. Нухьэ тыгъуасэ тхьакӏумкӏыхьэ къыукӏыгъ. Шакӏомэ къахьыгъэр зэкӏэ нанэ къыратыгъ. Тхьаркъохэр. Хьасанэ тхьаркъохэр егъашхэх. Хьасанэ зы тхьаркъо ыутхьабзыгъ. Хэта хьамэм щыӏэр? Хэта хьамэм кӏуагъэр? Сыда ахэмэ хьамэм ахьыгъэр? Хатэ, ыхыгъ, хэсыхьэ. Хьасэ, ыхьыгъ, зэдыхэсых. Хъы, хъанищ, Хъарихан, Дарихан. Пхъэнкӏыпхъ. Зэрэпщэрыхьащтыр ыгъэхьазырыгъ, къызэӏихыгъэх. Чэндэхъу, мэхъу, хъоеу, хъэрен. Хъу, хъо. Хъу, хъо. Зэшыпхъухэр зыкӏэхъугъэхэр е гъэ хъы е. Хъот, Хъымыщ, ӏахъо, чэмахъо, шкӏахъо, агъэхъух, хъуат. Лы, лы. Лэныст. Лы, лы. Болэт, Сэламэт, кӏалэхэр хьалэлых. Лал, лау, чылэ, чэл. Мэлахъо, мэлэщ, мэлэщыр. Мэлибл, тихьабл, къуладжэм Чэлэмэт. Лъы. Лъэуй. Лъакъо. Тхылъ. Щалъ. Лъы. Аслъан, къэплъан. Тхылъыб. Лъэш. Лъа, лъэ, лъы. Щалъ, илъ, дэлъ. Бислъан ӏаплъэкӏ ыублагъ. Ыублагъ сабынылъ. Бислъан, зытхьакӏ, Бислъан, ыӏуагъ нанэ. Сабыныр сабынылъэм илъ, псыр щалъэм ит, ӏэплъэкӏыр пылъагъ. Лъэужхэр. Кӏалэхэр мэз гъунэм щыджэгущтыгъэх. Ахэмэ хьэкӏэ-къокӏэ лъэужхэри, къолэбзыу лъэужхэри алъэгъугъэх. Мыр тхьакӏумкӏыхьэ лъэуж, ыӏуагъ Бислъан. Хьау, мыр зилъэужыр баджэр ары, ыӏуагъ Къэплъан. Лъэужхэр зиехэр къаӏон амылъэкӏэу кӏалэхэр бэрэ зэнэкъокъугъэх. Жьы, жьы. Хьамплъыжьы. Сылъежьагъ, сымылъэгъужьы зэхъум къэзгъэзэжьыгъ. Сӏэкӏэкӏыжьыгъ. Сыкъэкӏожьыгъ. Тыкъызэкӏожьым. Жьа, жьы. Бжьаӏо, бжьэмат, бжьахъо. Чыжьэ, жьыбгъэ, гуӏэтыжь. Фы, фы. Шарф, натрыф. Шарф фыжьы, гъожьы. Къыфащэфыгъ. Фэӏэпэӏас. Натрыф. Фыжь, Фатим, Шумаф, Нафисэт, Сэфэр, фабрик. Жьы. Бгъэжъ. Анэжъ. Чэтжъыер. Сшыпхъу нахьыжъ къыӏэпигъэзыжьыгъ. Къолэжъ. Пыжъы, тыгъужъы, тэтэжъ дэжъыер, нэнэжъ къужъай. Жа, жэ, жъы. Жьа, жьэ, жьы. Жъа, жъэ. Сы, кӏасэ. Кӏасэхэр мэӏушъашъэх. Шъэожъыехэр, пшъэшъэжъыехэр. Ларис, мэлы, Налмэс, школ. Къэплъан, класс, мэлы, Линэ. Шӏы. Ешӏых, фашӏы, хьакушӏэ, пхъашӏэхэр. Хьакушӏэ. Щазмашӏэ. Пхъашӏэ. Шӏуанэ ошӏу шӏагъ. Мэшӏоку шӏонэкӏхэр, ӏэшӏу-ӏушӏухэр. Шӏу шӏи шӏо. Машӏо решӏыхьэ, зышӏуехы, шӏу елъэгъу, шӏогъэшӏэгъон. Цы, цы. Цыгъо, бырац, цылъэпэд, нэбзыц, ыцэхэр, напцэ, ы. Уцы, коцы, псыуц, цызэ, коцыцэ, коцышъхьэ, пцэжъыер. Псыцу, тхьацу, псыцущ, псыцухэр, Теуцожьхьабл. Цӏы, мацӏ, пцӏашхъу. Цӏыкӏу, цӏыкӏухэр, мэ. Я, я. Ятэжъ, янэжъ, оял, къояжъ. Якъуб, Яхьер, пырэжъыяхь, пцэжъыяш. Та, тэ, нэ, са, сэ. Ти, тя, не, си, ся. Тат, тят, нан, тян. Нэнэжъ, тянэжъ, тэтэжъ, тятэжъ. Пчъэ, пчъэкъопс, шъхьангъупчъ, къычъыхьагъ, чъыежьыгъэ. Ча, чэ, чы, чъа. Чъэр, чъыгы, къатечъыгъ, къызэпэчъагъэх, къызэдэчъагъэх. Чӏы, къуанчӏэ, къуанчӏэхэр. Чӏыгу, къуанчӏэр, къуанчӏэхэр, еупчӏы. Пчэндэхъу, къолэжъ, къуан, къандж, пхъэуӏу. Вы, вы. Вагон, за. вод. Автобус, велосипед, телевизор, пластилин, пионервожат. Тӏы. Ятӏэ тӏыщтыгъэ, дгъэтӏысыгъэх, ригъэтӏысхьэщтыгъэ. Тӏатӏэ, Тӏалэ, Нэтӏэф, тӏыхэр, мэтӏыргъо, натӏэкӏэ, етӏыргу. Тӏы, тӏу, тӏитӏу. Та, тэ, ты, ти. Тӏа, тӏэ, тӏы, тӏи. Зэшитӏум ӏэгуао. Зэшитӏум ӏэгуао ятэ къафихьыгъ. Зэшитӏум ӏэгуаор лъэшэу агу рихьыгъ. Ӏэгуаор тӏум языр итымэ зыр къэнэщт. Зэшитӏур мэплъызы. Хэты мыр ӏукӏэщт? Ӏэгуаор тым къышти, тӏуми афидзыгъ. Тӏури зыщылъэти, джэгум зыратыгъ. Ӏэгуаор зэрэзым ахэр джы рыраз. Зэкӏыгъуныр зэшхэм лъэшэу джы якӏас. Пӏы. Пӏырыпӏ. Пӏырыпӏыхь. Пӏа пӏэ. Хьам пӏы рашъу. Чӏыпӏэ тхылъыпӏ шъуамп. Пӏуакӏэ зэрэпӏуакӏ. Зэрэпӏорэм чӏыпӏэ чӏыпӏэу. Хэпӏакӏэ къытатыгъ. Мыгъэ колхозым хэпӏакӏэ къытитыгъ. Хэпӏакӏэм хэтэ дэгъу дэлъ. Чӏыпӏэ-чӏыпӏэу дгъэнафэхи хэтэрыкӏ лэжьыгъэхэр дгъэтӏысыгъэх. Хэтэрыкӏхэр пӏуакӏэу жъугъэтӏысых, ыӏуагъ мамэ. Хэтэ гъэтӏысыныр зытэухым мамэ етӏуагъ: Мам, о зэрэпӏорэм тетэу къэбаскъэри, морковкэри, бжьыныри пӏуакӏэу дгъэтӏысыгъэх. Къэкӏорэгъым хэпӏакӏэм унэ рашӏыхьанэу ары папэ ыӏуагъэр. Ни, дэжъый, пырэжъый, дэжъый, кӏай, чъыгай, къужъай, пцэжъый. Сэфэрбый, Байзэт, Нурбый, Налбый. Щайдэт, Хьасый, Хэтэжъый, Щыбжьый. Лӏы, шариплӏ. Мэлиплӏ ечъэлӏагъ. Мыӏэрысиплӏ ӏаплӏ рищэкӏыгъ. Улӏэхъупхъ. Лӏа, лӏэ, лӏы, лӏыгъэ, лӏымаф. Лӏы, лӏи, ӏаплӏ, плӏэӏу, зыщ, щэ, зыплӏ. Ла, лэ, лы, лъа, лъэ, лъы, лӏа, лӏэ, лӏы. Плӏэнищ, плӏэниплӏ. Дзы. Дзэ, тидзэ, дзыбэ. Тидзэкӏолӏхэр, бэдзэогъу, Дзэгъащт. Дза, дзэ. Дза, дзэ. Дзыо, бэдзэр, дзыуиплӏ, хъырбыдз, дзадз, дзэхъан, дзэплъ. Дзу, дзо. Дзу, дзо. Едзы, редзы, дедзые. Хьанджу, хьанджъохэр, зэпыредзы. Ю, ю. Ю, ю. Юр, Аюб, Юл, Юннат. Юнысрэ Юсыфрэ. Юнысрэ Юсыфрэ зэшых. Юныс яплӏэнэрэ. Шэн дэгъу. Юрэрэ Аюбрэ псыхъом кӏощтыгъэх. Дзадзэ псыщэлъитӏу къыхьэу апэ къифагъ. Юрэ Дзадзэ ечъалӏи, зы щалъэр къыӏихыгъ. Аюбэ етӏонэрэр къыӏихи, ядэжь фынагъ. Э, э, этаж. Этаж, поэт, Эдик, этажищ. Йо-йо. Летчик, Алеша, Леня, шофер. Синыбджэгъу лъапӏэу Аслъан, тикъуаджэ укъэкӏонэу къысэпӏогъагъ. Пӏалъэу къэбгъэуцугъэр псынкӏэу къэсыщт. Илъэс еджэгъур тэухы тет. Къакӏо тадэжь. Сянэ-сятэхэми укъакӏомэ лъэшэу ашӏоигъу. Тикъуаджэ зыщытплъыхьан, зызэдэдгъэпсэфын, псым тызэдэкӏон, тимэзи тигубгъохэми ащыгъуазэ усшӏын. Тикъоджэ кӏалэхэми нэӏуасэ уафэсшӏын. Тикъуаджэ зыщытплъыхьан, зызэдэдгъэпсэфын, псым тызэдэкӏон, тимэзи тигубгъохэми ащыгъуазэ усшӏын. Тикъоджэ кӏалэхэми нэӏуасэ уафэсшӏын. Мыекъуапэ къикӏырэ автобусыр шъо шъуикъуаджэкӏэ къыблэкӏы. Ар тэ тикъуаджи къыдахьэ. Сыолъэӏу, Аслъан, укъызыкӏощт мафэр къысфэтх, сэ сыкъыппэгъокӏыщт. Лъытэныгъэ ин къыпфызиӏэу уишъэогъу кӏал. Блыпэ, гъубдж, бэрскӏэжъый, мэфэку, бэрскӏэшху, мэфэзакъу, тхьаумаф. Блышъхьэ, гъубжъый, бэрэчэжъый, мэхоку, мэрем, шэмбат, тхьаумаху. Блыпэ, гъубдж, бэрскӏэжъый, мэфэку, бэрэскӏэшху, бэрэскӏэжъый, мэфэку, бэрэскӏэшху, мэфэзакъу, тхьаумаф. Шылэ, мэзае, гъэтхапэ, мэлфэгъу. Жъоныгъокӏэ, мэкъуогъо, бэдзэогъо, шышъхьэӏу. ӏоныгъо. Шэпэгъо, шэкӏогъо, тыгъэгъаз. Шылэ, мэзае, гъэтхапэ, мэлфэгъо, жъоныгъокӏэ, мэкъуогъо, бэдзэогъо, шышъхьэӏу, ӏоныгъо, шэпэгъо, шэкӏогъо, тыгъэгъаз. Январь, февраль, март. Апрель, май, июнь, июль. А силъабы-лъаб, а силъэбыжъый, Ти ти шӏы, силъабыти, Шым ешэсри мэз чыжьэм кӏо, А силъабы-лъаб, а силъабыжъый. Шъыхьэ къэукӏыри, Шъыхьэ къэукӏыри. А силъаб, лъаб, а силъабыти. А силъэбылъаб, а силъабыжъый. Ти ти шӏы. А сишъэшъэжъый. Ӏушы язгъэӏон. ӏасэ язгъэӏон. Дахэ язгъэӏон. А силъабыжъый. Цые дахэ шӏы. Ма, ӏуданэр штэ. Шэкӏ дахэ штэ. А силъабы-лъаб, а силъабыжъый. Лъабыти. Хэкӏукӏын езгъэжьэгъэ кӏэлэцӏыкӏум ыблыпкъхэр аӏыгъэу къыращэкӏзэ мыр къыфаӏо: Лъабыти-ти-ти, уилъакъо панэхау, уинанэ къыхехыжь, уитатэ мэгушӏуат. Лъабыти-ти-ти, уилъакъо панэхау, уинанэ къыхехыжь, уитатэ мэгушӏуат. Лъабыти-ти, ылъэбы панэхау, итатэ къыхехыжь, инанэ цуакъэ фешӏ. Хьакӏиба, хьакӏиба, кӏыбы хъуа? Диваным е пӏэкӏорым тытетӏысхьэхэшъ, кӏэлэцӏыкӏур акӏыб рагъэгъуалъхьэ. Къемыфэхыным фэшӏ ыӏитӏу аубыты. Етӏанэ зауфэмэ зыкъаузэнкӏыжьзэ сабыир агъэхъые. Хъыен ритмэм диштэу мы усэр къаӏо. Хьакӏиба, кӏыбы хъуа, блэнэхъожъыр фаукӏа, кӏэпэ ӏэшӏур къыуата, чэу гъуанэм дэтэлъхьа, чэу гъуанэм дэлъыжьэп, баджэм ыхьыгъ. Баджэр сыд? Мэзым хэс. Мэзыр сыд? Ощым реупкӏы. Ощыр сыд? Куандэм хэлъ. Куандэр сыд? Лыгъэм есты. Лыгъэр сыд? Псым егъэкӏуас. Псыр сыд? Чэтыужъми решъу. Мэзыр сыд? Ощым реупкӏы. Ощыр сыд? Куандэм хэлъ. Куандэр сыд? Лыгъэм есты. Лыгъэр сыд? Псым егъэкӏуас. Псыр сыд? Чэтыужъым решъу. Чэтыужъыр сыд? Мары щыс. Хьакӏыба, кӏыбы хъуа, насыпышхор къыбдэхъуа? Хъуаоу чӏыгум утета, уянэм ӏэшӏур къыуета, уятэм щытхъур пфеӏуата? А, А, Б, Б, В, В. Г, Г, Гъ. Д, Д, Дж, Дз. Е, Е, Ё, Ё. Ж, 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 Ж. И, И, К, Къ, Кӏ. Л, Л, Лъ, Лӏ. М, М. Н, Н. О, О. П, П, Пӏ. Р, Р. С, С. Т, Т, Тӏ. У, У. Ф, Ф. Х, Х, Хъ, Хь. Ц, Ц, Цӏ. Ч, Ч, Чӏ, Чъ. Чы, чы, чӏы, чъы. Шы, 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 шӏы. Щы, щы, ы. Э. Ю, ю. Я, я. Э. Адыгабзэ еджалъэ. Къэзыгущыпсыгъэр, зэхэзгъэуцуагъэр ыкӏи тэзыхыгъэр Батырай Едыдж. Къеджагъэр Уджыхъу Аминэт. Гъубэкъуае щыщ. Лъапсэ къытфэхъугъэ тхылъыр Мыекъуапэ къыдэкӏыгъэу Тамбый Джантыгъэ итхыгъэ тхылъыр ары. Апэрэ классым кӏорэ кӏэлэцӏыкӏухэр зеджэрэ еджалъэр ары. Мы кассетыр тезгъэхыгъэр Адыгэ хэку шӏушӏэныгъэ зэдэӏэпыӏэныгъэ хасэр ары. Шъулъэгъущт сурэтхэр адыгэ ӏэшӏагъэхэр ары. Адыгэмэ ятэжьэу синт меотхэмэ яшӏыгъэхэр ары. Тапэрэ лӏэшӏэгъум яхэнэрэ ятфэнэрэ лъэхъаным къыщырагъажьэ мы ӏэшӏагъэхэр зяшӏыгъэр. Джар дэдэу жьы дэд, джар дэдэу чыжьэ макӏо тиисторие, титарихъ. Шъо тарихъ шъуиӏа? Шъо ӏэшӏагъэхэр шъуиӏа? Шъо ныпс шъуиӏа зыӏохэрэмэ мыхэр яжъугъэлъэгъу. Мыхэр бэдэд, бэдэд, ау тэ макӏэ дэд къышъодгъэлъэгъухэрэр. Тыжьыным, дышъэм хэшӏыкӏыгъ, апчым хэшӏыкӏыгъэ ӏэшӏагъэхэр шъулъэгъущтых. Мырары къошыр цӏыкӏу, дышъэм хэшӏыкӏыгъ, тыжьыным хэшӏыкӏыгъ, инэхэр дышъэу, ипкъ тыжьынэ яшӏыгъ. Адыгэхэр тхъэжъгъэущ. Мардж адыгэхэр, шъуикӏалэмэ адыгабзэ яжъугъашӏ. Адыгагъэр ящышъумыгъэгъупш. Тыкъыздикӏыгъэр, тилъэпкъ, тихэгъэгу яжъугъашӏ. Мыр зэкӏэ адыгэмэ пшъэрылъэ яӏ. Тятэмэ ялъ ягъэчъэу адыгагъэр, адыгэ хэкур яухъумагъ. Тэ тилъи тымыгъачъэу, дунаер мамырэу, тытхъэжьэу, тилъэпкъ, тибзэ сыд зыфэдгъэкӏодыщтыр? Сыд тызщыщынэрэр? Адыгэр щынапха? Убзэ уикӏалэ ебгъэшӏэныр щынэпхэныгъа? Ащыгъум уадыгэп ныӏа? Ащыгъум улӏ ныӏа, улӏэп ныӏа? Ныхэр, тыхэр, шъузэдэӏэпыӏ. Мардж тикӏалэмэ тыбзэ яжъугъашӏ. Тыбзэ тщыгъупшэжьымэ лъэпкъэуи тыкӏодыгъ ныӏа? Ащыгъум мы дунаем сыд тызфытетыжьыщтыр? Тхьэм мы дунаем лъэпкъхэр зэфэшъхьаф зэфэшъхьафэ къигъэхъугъ. Тэри а лъэпкъмэ тащыщ. Сыд тэ тызфэкӏодыщтыр? Тхьэм идэна тэ тызэрэкӏодыщтыр, тызфэкӏодыщтыр? Ащыгъум мы дунаем зы лъэпкъ закъоу, зы бзэ закъо Тхьэм тыкъигъэхъуныгъэба? Улъэпкъ убзэ бгъэкӏодымэ, Тхьэм упэуцужьыгъэ мэхъу. Тхьэм къыгъэхъугъэ дунаем къончагъэ епхыгъэ мэхъу. Ари гунахь, ари Тхьэм упэуцужьыныгъэр ары. Арызы мардж, адыгэхэр, тихэку, тибзэ щытэшъумыгъэгъупш. Шъудэӏэпыӏ Адыгэ хэку шӏушӏэныгъэ хасэм. Джарары къытетхагъ иконто номерэ. Мы кассетхэр, тхылъхэр, видеофильмхэр тетхэу зэкӏэ адыгэмэ ялъыдгъэӏэсыщт. Зы тыхъумэ тфэмышӏэн щыӏэп. Тежъугъэкӏужь тихэкум ӏошъхьэмахуэ. Мы адыгэ пшъашъэм шъуеплъ, ӏапшъэ къытфищэигъ, шӏугъэкӏэ къакӏорэмэ къафищэеу. Адыгэ хэку хасэм къыддаӏэпыӏ, шъукъыддаӏэпыӏ. Мардж шъукъыддаӏэпыӏ.